Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Ya, vi ele tua nei tu la ole fiafi. Ia ole manai nei ole MANAVA o GALUEGA. Ia e pe ona masani ia fiafi. Tasi, ia ole ase i o tatou amata mo se talo. Ia ona whaanga solo tu ilo leo le tatou polo kalame. Ia maleanga whaawalo. Ia vaile tua on mātou tama. Mātou toe vala au lau fio. Ia ili nei tu la ole fiafi. Le li oro mātou atua ia anga le lei mai lau fio. I porkalame ia matoe porkalame foi o lei aso lo mato tua ia anga le lei mai la o fio mai o ia nga pa ia te fetalai e te molio o la upu la sa vali me nei fe au ia I ai o finangalo maloto lo nu mauto ngata ai me se o la e ka le sia pa ia nei fiafi te mau matalo ia I la fa unga te fa wai ma o au mea fai nga luenga le fa unga le na tia e tangata ia ai ali la o fio I mea uma ia a mataina e lau fio nei fasoa ma nei fa malosi lo matou tua ia a maia ia tele ma maulunga I se vi ingo lau fio te ma fa malosi se nganga ia le ngatailea ia lave ina se nganga mo lo malo ia anga le mai lau fio nei fiafi le mataina nei por kalame ia a mataina e lau fio fa ina lau fio a maia ia fo ia tu pele vi inga lau fio tu mai tu mai le fatau vai lunga I maua o I lo suafa I lo ngo Yesu le suafa mamalu le suafa pa ia le suafa mau lunga e lau tele e lo loto le suafa tu mu le alofa ma le alofa muti vale le suafa leo lo mato le o Yesu Keriso ua mata talo ma vala o tu nei amen ma amen ya to fatu I lau faso songa sa mo nei tu la o le fiafi ia malo le soifo manuia malo le langi ma ia I le tapo inga ia Samoa ia I le nei tu la le fiafi to fataro fatu fo ile I le au fainga wenga pa ia le tua ia malo le fai talo ne wata to anga ia tu I le poliuli man pomsa mo mali tu le malama ia e fa tai talo la talo ia lewa mo mai ai ia ngaluenga fo isa fe nga ile mamalu o se tato tunu ia me se foi le nei o nang o to ni nai minute o sei tu la o toi ia ona fa mai e foi le o nei o nang ma le nga fa lo ia le nga taile ia o alo matama fa na o Samoa ia le wa nga ia tu I maota malao e ni su ta nu I maota malao I nei tu la o le fiafi ia malo le fai talo ia te o to ia le au fainga luenga ia fatalo fatu I foi le le tino Keriso ma le au pa ia uma ne fiafi ia fa malo foi talo ia malita po ia le ngatai le o ma pa anga ia le Global Kingdom TV channel ia o lo fa pena ona lango ina pe ia ma lafo mai foi ia fe autus tu sia ia fa malo sia pe foi nei o nanga
ia malo soifo manuia malo langi manitu la o le aso ia ai ele manatu ia ole a tatou wanga ia tulo i le tatou mata upu o le wa ia tu ia o tu for time ia o ngai mai fo ia le poliuli ma le po ne fiafi ia malo le on sai fe manga luenga ne aso mai se o ele o e fa o ti mota malawa malo le fa to i fe manga luenga ne aso ia mai se fo ila to sa pe na ona tapo ia foi faiva ia o alo mata ma fa nau sa mo fe manga luenga le ngata ile o alo ma fa nau la iti sa fe sa fa pe na ona au e tu ai ia o ongol ne aso ia vi ia le tua ai le i amataina la le tato por kalame ia ne fiafi e to fia paitasi e to ala fo i tato sponsors ia ne fiafi ia ole a ole to ta ua ia i ngo company ia me se fo e kalisia me se le ofinga lo ia le tua au lava le famtaranga fa ia lo leo fa masu sunga le fatonu pasta Mike Pureta e momoli e toile nga faftai tele ia i company sunga i pule mo la to faltua ia le ngata ilea o sunga i fafiangai nga mo la to faltua ia ai mai se e kale si o lo fa pena ona tutu mai le tau au ia mai foi le so soni ia e lango ia le nei ministry ia malole ne so soni malole afoi ia malole lango le tatalo ia ele o ia ma o se taui anga lele tua ia famanuia atu ia i o tō pisinisi ia mai so ngā ruenga le tua ia whapea o ona le tua ne fiafi ia au taimi nei o le a tatou anga i sa o lo tatou tusi ma le tatou whamalosi nei ia fiafi a pasta pe se me te fia sau no ai a le ai loa ia wata anga i sa o loa i le tatou tusi nei fiafi ia ia le tua o le a mau se tatou whamalosi i le tusi i le o mua le Samuelu. O nona mata upo e se fulu fitu, o le foi upu mua la, e wha ngata mai lai le foi upo e 5 se fulu ma le valu. E whai asi ke le foi upu ia. O le a male whai tau atua, foi upu uma ia. A se i o matala noa atu, foi le ni vaenga taua. O lo o iei to tonu o vesesia, le chapter lea, le anga o le fallinga mai, o le ata o le tala, o se kala, le ia le ia. Ia chapter ia i vesesia 5 sefulu ma le valu. O le ala o le a matau ma faifo, le mate tala noa atu, ini vaenga taua. O vaenga ia ma mea ia o lo tutupu i tonu o chapter lea, o lo iei se o a onga. O lo iei se wha manatu, o lo iei se wha malosi. Ia mo tātou uma le au wha atua le tino ke wiso, le au pa ia ma le au pele nei fiaki. Lea la o le ama tala noa tu le chapter lea. Ia i le nei fiafi, o le ama le whaita ua la, a le ua ta ua tu ia le tusi mua Samuelu, nona mata upo e se fulu ma le fitu. Ia ar foi upu mua la e whangata mai le foi upu 5 sefulu ma le valu e ke le ale le tusi a le ale ma tau ma fai foi le e whamatala atu ini pe highlights ungi mea le to tonu i me ye tupu to tonu o le chapter lea ia mo tātou o lo yeini ia o onga o lo yeini upu whamalosi o lo yeini upu foi le whamanatu mai ei ia mole au ke siano mole au fatu tua ia le nei fo ia nga tupulanga o tato ia ia male nga fa lolo le ala wa mata tu fa pea ia na tu ina tu fo le sunga ia pasta ia e fa di fo so no fina ngalo mai fo ia tu fa mai ia ile chapter le wata chapter fai mai sa fa poto Filistia au o Filistia e tauma ma Israelu famai ona ile aile famai o le ngole ai o suka ole ai ele se ai o Filistia ole ai o Israel le o mai Filistia o mai campo i ole fesidi la foi le pe a mai foi le mota to uma makako kilo ye o feo ye Israel le o mai Filistia male au kau ole taimi dia
leo mai e filiskia mai mat e kau mai Israel taimi lea le kaimi leo si kau mai filiskia mai e kau mai Israel i le taimi o le kupu mua Israel po le ulua i tupu o Israel kankale ngo ia saulu ai asi taua mai la ia filiskia pe asi kaua mai au mai ngu ia e o mai e kau ma le ngu le tu e kau ma Israel e o mai malako tribe mana tua o le ngu e 5 tribe of Filiskia nia o kasa o kata o eskelona o ailonga ngalo cha ule ngol e 5 tribe e 5 le tribe po le tupu anga ole ngu le o Filiskia ale la o mai o si kau mai a Israel le kai me o kupo saulo ale o mai camp i le meleka o suka te vava ai ele foi pu mua le fa mai o fa poto Filistia ala to au tau o fa poto i la to i suka ele lo po fe me ku ele me e o maro suka lo masi maro o isaita o suka i fea ole ai o sai kwa ale o mai Filiskia mai campai au fisiri o feo i le kupu feo i le fanau ngai Israel ale o si kau mai Filiskia mai campai i le lakong e fanau foi lai foi mai maaseka i efese tane fa mai o poto foi saulo vai ole ayo yuka o isuka o isaita ole ayo o yuka ale o mai Filiskia mai campai Ake kilo le esen me le wo mai saulo mai Israel mai campai le lalo foi pelo mai o fa poto foi saulo matangata Israel o tola wapi le vanu o le 𝚟𝚒𝚘𝚗 le wo mai le vanga ia paka mai o camp mai o suka a le wo aku Israel wo ku camp aku i le mele o le vangu o kapengeko fa longo fa lai fa mai o fa poto foi saulo matangata Israel o tola wapi le vanu o kapengeko wala tofi ai le tau e o atu e tau ma Filiskia o tu mai foi Filiskia le mango i le kasiku a o kuku aku ia Israel le mango i le siku o la winga le va vang ai va ia sao ai va ai le vanu ona luane le o le toa mai tonga la wapi Filistia o koliaka longa ngoa mai kata o le tribe le saur kanka le ngoia koliata e sau ma le tribe le o kata i Filistia e tribe e 5 le o ke fai aku ai le alau fa makala mai lor kanka le longa winga o koliaka o le sifi le o tribe ma asia langa le wa luange longa winga o kama le o koliaka e ao langa fua ia Filiskia mama choi pe 5 leo le wasi kau mai o mai kau mai Israel le alo fa matala mai kamalo fa mai foi po tolua o tutu mai foi Filiskia le kasi ku mo foi pe fa ona alu ane leo le toa nai le tonga la wapi Filiskia o koli aka longa ngoa mai kata o lona mau alunga e ongo ku pika leanga e kasi le ala ufa malau mai loa la le ia le size me olo kamalo longa mau alunga le ufa malau lau mai loa la ia le koa le ufa makala mai le kusi koa le koa le wa luangi o longa winga e ka umai i o tribe umai 5 o Filiskia le o mai e ka umai Israel o le kamala le o le kusa le koa le a kongo ingisi ko yo ya inka mai ko ya ole ko le ko ka wo lunga vat ndia la wa luange nu le la fa makala mai i nge mau lunga ia manga ke unga me ye fo le kingo le kamalo e ma ko kingo le ya kamalo ele ska mai kamalo le ko le a fai o le ko Filiskia o longa winga e makaukia ka malo ne la wang luang le la fa makala mai ele kusi
ia me ia wea le tamalo po o nga ofu po o nga ko nginga pa mea kau le ia le fa makala kala uma mai la ro fa ipo fa solo mai e lalo fai mai o kata alona ingoa mai kata o lona mau alunga e ongo ku pika maleanga kasi sai lona unu le pulo apa me mea sa ofu le ufi fata fa auno ia o le mamafa o lona ufi fata ua 5 nga afe o se keli o apa me mea o ko vai le waka umele pulo ka umele ufi faka o le mamafa o le makua mamafa o mei le tino o le tamalo aisia langa kingu le fa mai ongo ku pika malangafa lo winga ova male ongo fuku ka malo lo pe kai la kala kai le fiku ia le mau lunga o le tamalo ia ko kingo le e foi mamafa o mei le ue le tamalo le mamafa o pulo le mamafa o le ufi faka le ufi faka fa mai fa unga uia e style foi lele pe o pe o fainga o le pattern foi lele pa va ele kingo le ai o nga pe skai di fa pe ngar fainga o le faka o le kamalo le fa makala mai ka o mai malonga mamafa fa mai ua 5 nga afe o se keli o apa me mea le mamafa nga fa mai sa fai foi ufi vai apa me mea i o nga vai e o i vai ufi e ufi apa me mea malona tau apa me mea malona vai tau au vai apa me mea uma mea ka vai kingo o kamalo le koa le o koria le ufa makala mai lo la kamalo le wa ruang de ko friskia fa mai o le fuata o lona tau po le la au fo le o kau e pe o le la au fa lava o le la langa pe o le pe o le la au fo le fa lava fa pe le la langa le fo le ne la langa le a tonu le o ko vai fo le e filo o mai lalo e filo kolosi e la langa le ale fa mai pe o le la au fa lava ngai lu la au ngai vai kusa o le pim pe fa pe la po o le pim le e fa lava i luma o maka o ka le la nga le ele nga ka la po o mi wa fo yo le fili le ale fa me o longa kau e fa pe nga le fuaka le ke le o fuaka o le kau pe o le pim nga le fa nga le langa vi le tu e makua i makau kia me ele fa matala mai i le tamalo ko mai sa fai fo i ona ufi apa vai me mea i ona vai male tau apa me mea i lona vai tau au o lo ele ka o kamalo e kui se meo o le fuata o lona tau e pei o le la au fa lava o le la langa o le mata tau o lona tau e ono nga lause keli o u amea o le makua i ke le ale makaur kaur kamalo ko e mamafa le ufa malau uma mai ai ia o penga ia maofu le o foi tamalo ele ngako o longa ufa ka o longa ofu le o fiu longa vai kau o yonga vai vi ia le tu mai lola ia famele ua mua atu i ona luma le na ave le tali pupuni e mua e kaka mua i luma rako o lan mele e luma kaka i luma mo me fo le kari pupungi po le kari ka po le shield le shield foi lele a fanga me a ue foi lele ale ue i kari pupungi le luma o kamalo le foi e mele famtala mai mai fa mai lola ia ua tu o ia mavala au le tu taua i saura e lua fa pe mai ate ila to o le le mea to te o mai ai e tofi le taua o ila le wangi le kamalo le wangi vala au mai wa le fa mai o le kuku mai le si ku o le maunga ale kuku aku i saura e lu le si ku o le maunga ai va le vang o le la fa mai wa li fo lo tama lo vala au mai ai ki tilo la i le vala au o le kamalo male o le fai le kamalo le mea ka o le teo fai le kamalo le teo o mai ka kokau
a mako mangu malo ale mo fa mai a ko mangu malo ole a fai mako wa Amen. Ai a mako malo o longa winga e fai o ko mako wa e mangai e fai ngore ole me lewa luange le chamalo le ko le vala au mai ole si me mangai le i chala le o kau i le kala le fai mai ole wa e umanga fai le tio le e uma i le foi upu le iva foi po iva ia le fai mai foi le mai ma tau te fai ma au na ia te o le tio le ai a fai o te malo i te ia ma o fasi ia te ia ona fai le o tau mama tau au na e au na mai ia te ma tau o le mele manga o koriaka e sau se kanga kai kokas Amen. sau se ko vai o ko o le ale me o ko mai ko ka ma ko e fa pela sau la se ko ele manga ia sa le so vale sa le so vale sau la se ko o nga ia ko o lo felitio sau ma ke kau nga lo ko ia mar ko ngi nga le ko ar ngi ia inga ia mar ko al manga ia fa ngor tio fa mai ko mang malo fai le ma ko mo ko ai fai o ke malo longa winga o fai o ko ma ko o le tio le o le aka le o le kaua le manga o ai e manga o fonga le pingi nga ko au wangi ia fai nga for kelo lu sawa nga ko o le mele mali ile chala foi le baki kilo e umanga fonga fai le tio ai ngo folor kanga kama ko fe ku lo mai Israel vai e fai le tio ai ngo fama ko fai nga kala leanga ia Israel le ke mo il foi upu e se fulu le wa umanga fai le tio le fai upu iva le amata tu lalo i le wa umanga sau ku sale sau se ko la me ko mai ko ki fia ka mai ngi o ko riaka o ko o nga saulo fai la ko mai ko ki fia ka saula sala so vale le manga o mi e fua le kinga inga fua ma sawa ngar ka ko kas fili mai sko ko nangor ko ngi or ko mang ai umanga fai le tio umanga la fo mai nga upuia ai ngo folor ka ngaka ma fai ia Israel o le mali ngar kala le la fai tau fa mai fai pas fulu o fai mai le Filistia o a nei o te fa amasiasi we vai la fai upua o fai upu leanga fai o fia kau ia fa kani se so se ko ale wa uma ia le fai kele foi kala le ale Filistia o fa se fulu asa fai de media Fiu e kau wala ngara vai wala o ko ma fe punga ko inga ko ngola ko pu e lapo ai la ko su kai ko mo fa pu lo ole mure ka ole ayo o Israel bi su ko ia la ya su ko pola ai masi mai le o fe ko o mo wala o mele tio ale o fai mai a Israel vai do fai po se furu o fai mai le Filistia o au nei o te fa amasiasi i le tu taua Israel o vai o polo fai ar fisi do fel tio fa kali se so ko o mo sai ka ofi o ko sa ngo mai fa pengari kele me vai me le ka so se ko o me le ku ka o ma ko ku ka o kele ma ko am ia malongo ia la fa so pe tu mai ia te au se tangata matitau e vai upur kamaro ko mai se kanga ka make kau o fia kau kamaro ia wale vanga fia pingi kamaro ala mai ua fa longo saulo ma Israel umai nei upu ale Filistia fai mai ona matisa o le ma fefe tele ilato ia sa le ya nele sa mo wala vai le ki o
o mo ko fe ai le ko le ki o fiu ko ma lo e ku mai o lo ngo winga fai le tio au le me ma ngai le kala le ke ele foi upule i o ka vika sai ai mo i sai ai mo ka vika i ai le ia lua ele fa longo la ka vika i upu i me ia langa nga pe fo linga mai foi lele nanga lenga ko e fo ka vika e alu e kausi e la fuma mo e long kama a wala ba nga uso i ko kolu le i wala ba la oli ma ko i o sama ma mai ele ngo si o li le i e ko kolu uso ma ko o eliapo ia ma apina tapa masama o uso yo ka vika o la oli e ma ko ka vika le wi a ke kilo la le foi pule la ko mo fai ka o le la o sa la le foi pule fa mai ua alu ta vita ua fo ia tu nai a saulo sai i ka vika fa mai lola ia fa mai ua alu ta vita ua fo ia tu nai a saulo e leo ma moe alona ta ma i pete le ema le mele ku po le mele o i mele ka o shuka ua vai sai i ka vika i ama ko ka vika le wi ele ka kaunga halu i le kaua ai sia langa lawa i tanga te o lako wainga walava nga uso makua la e oe sosoangi ia saulo ile kauinga le kaua mafiriskia fo i lo ka vika va ai ia fo ia lan me nga renga fo ngalu leo ma mo lo kama i pete le ema sia ka ko fo i le lunga i le mele leo tanga te i fa longo leo to nga kongwa Baile yai nga kongu ale we ma wa mele tau kurikuria nga o la wodi matua boni fama oni basta yele le o fo inga la le o kabika e alu kabika afa ko wa ko ava i a fika i o le fama i fast food waso alu manko nga uma lo fast food waso ai manko o le po pole yese wa omi kele nga o isara elu e kau ale lopo le me o le kaua o le mafo anga kongu wale nga kuli mai e le ko inga ka bika e sau i le ko ngala wa e fia mo se kala po mai o uso po mai isara elu po mai le tu tsawa isara elu mo kupu po wa manguia po le me ale fa pele mafo fo yese sorry ni a ka ke ngofo ko ale lo la wo le vanga feoki o masaulo ma au ka o isara ke le lo konsen ko inga nga inga saula nga fe au i kuli ka vi ko o mele fe le ko fia mo ko inga se kala ia fa pe nga ka ko makua umi nga lu so walo se mea e ke le lo konsen fa pe po a miso o kali fia mo se kala po a mai si kama o New Zealand po manguia po ko fai nga luenga po feme o ia lua ko le ko mo mistar ia po me wa ko se kengi me fa pera o eva ai la ia a ke kilo i le kala nga lu se ka vika winga nga i ka vika i ngora ka mi renga prepare tanga ta e o le kaua le pe sa fai ka kala i ka vika i wal me nga renga kupur ka min ko e la ku kai milenga la ko me ai ngale fifi ai nga uso ya le amaka le mele fa mai le foi upule o le ma ngai le foi ka foi po sulima fa mai ua alu ta vito o foi ya tu nai ya sawo sai ai wa la me wa lenga foi ua foi ma alu leo ma moya lo na tamai pete le ema mele ngaringa du se ka vika fo linga mai lenga i mo lope umalanga sa ungi le au kau me fa penga ia o au kau sa ka vika i sa we failonga longa kofinga malanga luanga ko ngolonga ai ngau kele kausi la fuma moya ko le longa mama la ko ai ngawalanga o ia le e alu fanua le au makua ia le wo kau le o fa ka vika
wala ba uko ya la ka ko ma o ye fe ka ko ma manga mfanga ka kwa ma aka ko ku ngela ka fe o ki mai o fa fe si o ka kwa ma ma ko sko inga o ka si fa le ya o ya mangu ya ase o le vai la fa ma mo o le manga ya nga o le vai nga le ia pe le lui fo la le ula le ma vala au mai o wole ita vita i awa le ko fo inga ku ngo ka vika la ko va ku me ai la ku ka vika la ko era fa le ka malo ole aso mu ole aso nga ko fast food waso fast food waso vai le umi de nga se me ka vika fast food waso ila ko ko ngo pa ki kilo kala ole aso le fast food waso ko le fast food waso o fai ka malo le media le ngai lo e ka vika le ngai lo e ka vika le ami o le fai ro winga ngo fo ma fa fo le pa pe fa pe o ko ka vika le o ka la ku nge ka fa lo ora le me la va la au mai de la se le be fo i talingo ta le alanga le sa mai o e pasta e fo danga le fo ka fa lo ngoye o e va ai le manga yor kala o le fa lo ngo le tangata o la ye le ku ke lo ka nga ka uma o le kupu ma uso ka vika e le ai masesi o ye le tua ye le ai masesi o ka Israel even the king o ye le tua o Israel e masangi le tua o Israel pe ese la mafutanga so foi le ma le tua o Israel o le mea le ngā ku ka vika ki ngā helonga loko ku lau sama i nga friskia e pen kolmenga e fai i le au kau o Israel o mea ngā ki ngā le loko tangata o lai e le kua o le kupu mo ngā uso mā kukua ma le tūtau a Israel e le ai masesi o le tūtau a Israel e e le tua pe wha kua e le tua wa misi ako o le mea nga vai o fast food aso nga le wala au mai ia edi nga wala o wika fio lai ia maulu ka nga kai e lalo lang fa pulo lo ka le wala ku la ka vika e va ku mea ai ke fa longa ku wala au mai lang ka malo le wala au le i opu ai sole so ses makau e pasa ko ia oia tatou baba ai fo ila ile aso tonu ale ato yaso e fase fu amen de yang ole aso le lenga tapena e le tuol tamale glory ya wala mai lon tama sa se watani sa wi aluma e fo sai to tunu amen po toi reto nei e fuong fu ya viele tua ma e mo e atu ya uso ile to ngala wa glory hallelujah a fuala ia ile tinu langa le fei mai wo fa ala tala mai flistia ile tai au ma le afia no ngai fa avalu se fulunga saul ko saul tai au to saul fia ko se saul kai au ka le ye mo le Samuelu Samuel! Sao se koa! Se o kalela vasa o Ola me ko ke mai ko ke fia kau. Se ma ko ko pala ai kele. Ya ali ai fo se solo bo mai tai ni se tu tai. Nela fai o furu. Skuku ir kaiao. O laku ka ele o kalela va ko sau le fiafi me ngaren ko mai kele me ko ke fia kaua ko ke pala a fai e fase fuluoso ale sau tangata e iai le to fa longo le leo ea le longo vinga fase fulu fo ya sore ita ele wa fe o mai fa foi mau el to 40 days no papa. Oh, kau kai. Ele mau asko koa.
So ia le mau ai se ko le ka e. O ka e so le a. O vai la ia foi le pasta. Leo o mga fa makala mai fai le tio. Leo o mga fa makala mai ala makanga ia. Ia ko. Ma o nga foringa, ma longa maualunga ia manga mea kauma me ia nga ke wea inga. Uma loa sau rofa ele me le. Ma kua la le ua ese ka vika ele whalongo ye. O anga whalongo lo i ka vika le aso lea. Inga ua koe sau e mai mea ai. Ki ngā lo man loko ka vika. Ki kilo i ei. Kai mi le sau oi leo fia se furu aso. Ke mi ngā rongo o fo inga o ka vika e alue vai. Le lafu ma moe a longa ma. Leo fai ala fai ngā koa. Leo fai a fai ngā kuriaka foi ngā sau kai au. Fa me or kai au mare fiafi. O longo inga usu merka ma alo or kai au wala au mai o. Ia au maro ngai kula ngā pe kolu le sau e. Ngā lo malo lo leo. Ia koe sau e le fiafi. O le ma lia ngā o le kala. Ai uma loka ngolo feko ia. Ia na ngō. Ua fai tia o feko. Le feko ua ka maro i foi pule sepulu. Ma le sepulu kasi. Le lau ka ngoi fai kau. Fai mai. Ua fai mai le filiskia. O au ngei. O ke wha masiasi i ku kaua i sara elu i le aso ngei. Ku mai ia ke au se kangaka ma ke kau. Fai mai. Nga wha longo le i o sauno mai i sara elu. I upu ia le filiskia. O fefe ai lo lea. Uma lo le nga ai oso mai lo foi pe sepulu. Le lau fa makala mai lo ala ne ka ko wakari o ka vika. Fai mai. O ka vika o le akari ia o le tasi tangata o 𝚜𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝 le ema o Utah. Fai mai ua ingoa ia yese e ko avalu o ngā kali. Na tau koea inga o ia e ka ngaka i aso saulo. O le kau lea sa kau ai e ka ngaka Israelu ia ko inga leo yese. O le ko inga. O le ko inga i kongo ko leo o 𝚜𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝 le ema. Ale fa me ko avalu longa langa fa ngau. Le la fa malaula me le tali o yese toa tolu e na matutua. Wala to o ma saulo. Le wo fia le wo le kaua ai ko fo ila ka vika ya lui ko si ma mo long ka mai peke lo winga ma fa matalang ele fa longo ala e ia ka vika i me e fa e fa ko afa longo e ka vika ngo sent mai e isi langa le aku wo le so le fast food ia so pe fa pasa wo o mi kele wo over mana masinga e kolu se furu waso masinga fa yu kai Ale wa ia kuru kumalo ia ese. Lele o se fulu waso le si masinga. Le ai masekala le mase news. Le lopo fa pe fea mai la wali makua ia. O ele yapo ma apina tapa ia masama. Le wali ia makukua, uso makukua ia o tavita. Le fa ngaule ia ese. Wale va kene ngau. Fast fulu waso. Le ngumela le fast fulu o le maria ia. Kasi le ngumela le kele kongo le fiongo pa ia le atua. Fast food waso le nga kimu. Le kai lolo. Fast food waso le nga o ele o li foi asi nungu. Ya. Li ele tua. O ngumela umai o ngumela le tua. Pa mai lola ia. Le la fa mai. Fa mai o atali o yese le lau mai lola e diapo le makua apina tapa ia malonga ko lu sama o ka vika o le wi ole to tolu o matutua wala to muli ia sau fai melola ia pe o fai aku lenga ko fo i ka vika sai ia sau e alura ko sima mo e long kama ai oso mai lola ia fo i pule se fulu di ma fai mai ua lata mai le filistia i le tae au fa mai o le mea le filistia ala wai o ka vika fa mai o le mea le filistia fai i kae au ua fa lata mai le filistia i le kae au male afi ua tu mai i aso e fa ngafunu wai va ai le umi o fai o le kae au mare fiafi e mare kae au fa longu ko inga ua le la vai alu ko inga moe pe ngara ko inga alu le vai makulanga fa pe nga malolo
ia koe kui ke unga maloko sau le fefi fast furu aso le fa mai lona ia mai fa mai fa ipu la school fi fa mai lona io yese le to ina ia ka bi longa kali fa mai u fa mai ese ya ta vitalona tali ina abatu ia io uso le nei e fa saito tunu po ko ya repongi e fonga furu ma e mo e atu io uso i tongala wa we vai a lai fai ngai o le vanga fai ngai ile kai au mere fifi ele koa e koriaka i le kupu ia mauso ma ko ka vika i mare ku ka wa Israel sauia ke mo yo e mise kala kwa le vanga o ia nge o fase fu nge ya so le so nge ka vika sauia so o kari ke mo e o ponga wa pe ave me ke fia good boy ele tu ama shapo po vi ele tu ne fe ama shapo to ai ele to si me ma le ni na tala tama lo no falu na tsa e mai ma ia e yasi yo ko ua manu ma ia au mai so la to fa maon amen ia vi ele tu si tala ma ia na tama lo no falu na tsa wale wanu ma e fa sai to tu wanu me ai a reto io masusu tu fa anga swa susu o ka susu malo ai ngalo to ina bela tu io o ke le popole ko ina o le fa kene ngao ai le fa pe fo le o lai o ka fa o le o ele uri mako ia le lo e to ina o lai o ka o le kaua o le fia mo e ko ina po mai po feola po feoki fa penga uma kasi le o ke le tato pe a o funyu walo i se mea pe uminga o ye ke ngofongofo mai ke popole pe a kuai mai makulanga fa penga uma ma fa lenga o ia is ne ala o senta ko lo le wi mai kuli ele wi al fisido fe isi o li ele o isi o li le i ma ku hakuya ia ka vi kuli ale wi pe o i le momoli mai se ma ngai o se ka fo pe o ma fa ia o le sa o ka le kuli o wale kuli ele si au fai Facebook lai o le si au maka ki vi le maku aku ia ka vi ale wa kuli le wi le wi o le fai ngal wenga o le ma mo Koe vai leo ku leo nga mamo ai fa mai ngam mo e leo ka. Fia o fa ka vika nga ki fia loa wa le sai mo mo. Le kai mi ele ko fia ka wa kai mi le nga o lo le au ka ia e sau ia ko fo i mai e vai le lafu ron ta mai petile. Ia pengi yu fi tu tupu le loko ka vika wa la ko fe au sau se o ka ni ke mo i o. Ave me ai e manga yo. Ai o so ma va ko le so aso to ale. Ano bisa kala po mai ngai uso vai pio le emor makava yo kam aisia la ngala fo nga ke fielo ka po la me o ngai yo uso le la wa saulo le la lo i pa mai ua pai mai le yese ya tavi momo elo ave ku fa anga ma me uma ia ya pembali foi po subi o saulo mai la to matangata Israel masai le vano tape neto ila to o lo tau ma Filistia leala fa longo la ile mele wo fa mai ona tu la ile o ta vita ile tayao o tu ina tu ma moi i le skangaka o ia ave me ia fa me long kama polo i me long kama o yese yake e alula ave o ave la o le mele ile tu tawa le Israel ya fa me foi punga lu suka suma ua tofi le tawa Israel ma biskia lo taung lewa saungi ya saungi li ola ka ko e kau fa mai o ofisa nga i ku kau e lua pa mai ona tu atu le ta vito o mea ngai ya te ile lima or ka le me ai ai mo e atu i au ese mele le ngofo anga le ngaku oi ako me ai ma me nga na ku mai ala mo e o le au kau le nga le ofisa nga i ku ele au kau Israel ma Filistia le mele manga o ele koa ala kasia ka la ku la kau
Ale mele le ufisa ngai le au kau Israel male au tau friskia. E fe kau le kau ko ka vika. Ia ai bala au lole Wala wa mun. ia bala au lole bala au muli le la o lola e kau. Le nga la ku ko ngi ku me I ka le ke we me ai mo e lo o mele le au kau Israel. Wailan me ma ngai o me fai mai o saulo fai mai o kula I leo kavi ia mo e ko le pola yes o tofi le taua a Israel mo Felicia o fa ngai ku ka o fai mai o ku le kavi ka o mea ngai ake I le limo ka ka le me ai ia au mo e aku le ku au ualu ma o foatu I ona uso ese male ma ngai o le pele le wa ku me ai vale loko o kavi ka lawa ola famai wa laku ola le ofo alofa ku I onga uso aisia lenga o le wi o le uso le mo e aku a brother alo fai opo mai abila tapa ngai lo fa pe ye o va ye te oe yo ama ku la kiki ela kiki ka bika ale wa laku famai wo ofo ku onga uso na le winga le Sela mo e ku hak mai. Ia sama mai ona tapa o nga uso. Pa wale le me le fia ai ka vika. Po mai ngai o nga uso wala kala le long ka manga fai ai Sa mo e o ma se kala yo uso. Ia la ku nga ia le wala au le wa makang sa vale ku au ko kia ai lo me ngala ku mai ka ka le ia me ia ai angi. Au kilo so lo brother. Hak mai Ale ngai ai o le atale ai ngole tu ni fe o lo mo moli mai se fe au mo ka ko ile vao ka ko mo ka ko uso ai mai se au ta to uso nga ka ko kulou nga ka ko kupunga mai pe fanga ngau mai le manga vai kasi kulou sa mo ngi fe amu ia se uso amu ia se ku fe finge amu ia se ku ngange o ia ke ia le loko fa ka vika fai o e mai mo me cha le mo fa so vi ia le ko pe fai o yese loko fa pe ngai o ilo uso nga lua fanga ngau mai se kulo le manga vai kas pe o kamale ale wi ia la fai ka o pe se o ngale mo ta to ia lofa lofa lo uso nga lua fanga ngau fa kasi mai ngi kan sole Wale alofa desi ko ile ai mo se alofa desi uso ale fa mangaku mai ia ka vika pi like them me se o ngai ke la kiki mai wi I kongo le ai vai le mere fa ile wi ke le me alu ngo foi le fongua o ia le sa pla ia me ai ira ori ai se langa le ngo foi u ko le vao ile po ma le au le ia la fuma mo ale leila le nga ka vi ko la fuma mo alonga kama ele ai ma mo la wori ele ai ma mo la wori ma kuai ai vai kele me lo nga lue ka kua le ai nga wa ai le la fu wa ai fa ko anga ale ai mo se me le uno i nga fai ai vai le loko la i mo me le lofa ya ka vai fo le ya fa mai olo tau tala o ia mai la tou fa mai lola ia ona tu atu le ta vito me na ia te ia ile limo ka le lo wa mo e atu I au ua alu ma ofo o le ale ofo le ofo alofa ua alu ma ofo alofa atu I ona uso o lo tau tala o ia mai la tou fa auta ua alu wa ele toa we vai early in the morning le lope ka muka vika I ole ongo ale fiku langa lu ai ko pa fai o le time frame nga ale akori ya ka lu ai ku mai o fiku ai vai earliest of ole in the morning le nga ka mu ura ka vika o ele I o le kai mi fo le lai o le schedule ale ko ai lu ai la le ko o la wai ka vika o e ke lo I fo pula fa mai o lo tau tala o ia mai la to o le kau kala ka vika mo ngauso le kala ngo mo ngauso fa uta
ua lua ele toa o koliata lona ingoa o le filiskia o le kata ai au o filiskia ua tautala o ia pei o le keimi mua la le leu whaalongo e kawika le leo kamale maanga kala pei ana upusa lua i whai ua whaalongo ai tāvita o upu ai anga whai mai le aso mua ile kai ao ma le fiafi le aso mua so rua aso kolu lima kolu ongo kolu fiko kolu varu kolu iwa leo aso fasa funu o upu ai e kaukala ile koa le kaukala i koriaka le kaukala le kai le koe kaukala le fiafi le ala o sau le aso e fasa funu ai aso le ala koe kaukala mai ai upu ia pe asa kauloko sole sau sesi make kau upu le mai le aso mua se o le aso le ngala koe kavika le fia i leo aso fasa funu le aso fast fulu le ngala ko ka vika e ka mu wa kula ka vika re ka eo nanga le o le pasi su le ngala ko ai fa ko ka mu wa ia le ko ile fiku se fa kala fa ka ile ko fa ia ko alwa elo fa mai ya upu ai e kasi e suia le ala fa mai le fia ngo pa ia le atua le ala fa longo i ka vika o longo winga o le kaimi mua alea fa ko a fa alongo i ka vika i upu ar ka ngaka rea si o kako va ai le basta ko ko lo sunga pe ise me ki fi fa so mai ale la ka fa so solo ko ai la lo foi le ia va ve fa nga umar ka ma ka upu nge fi ia le tu le la wo fa alongo i lo la ta vita i upu ar ka ngaka pa mai o tangata umo Israel ua to va ai atu i le tangata ona la to so le i ona lumba ma ua la to matua fe lava oi vai le o ke ka vika lava la o merka maro aki kilo kuwa ua langa le ua li nga la ko kalango o se la mo fe ka malo ko va ku ho le ko fe mo ni la lo la ko pu ma la ko fa pu lo fe upu makala ale fa ko fa lo le o ka vika i upu mai kala le tamaro ai vai foi le o fe o Israel uma ua fai ane le tasi tangata o Israel ua o toilo ele nei tangata ua aluai ua aluai e fai ya Israel wai o le ane mele kupu i le au kau o Israel o le sau e sua se koa ma sau e fai Israel leo fa mele tangata leo fa alongo i ka vika i upo risi kakale ia e pala ai fo ia koriaka le pe wo ngofo maka umai ka vika le amio ma upo kakale fai mai a Israel ia wale anu na ia ka uma koriaka pe a fai e winga ka umai e fai kakala e pala ai a koriaka le ala o fai foi le tangata le fai mai o le tangata foi le ala o sa o lola mai si fa upunga i kua fa mai o toilo ele ne tangata ua luae ua luae e fai ya Israel o le tangata foi na te fasiotia te ia e faata mau ina o ia le tupu le o tele e avatu foi lona fafine e fai MANAVA e fa sa o loto ina foi e ia le ainga o lona tama ya Israel wa vai la o le kawi le wa ka umere le kau yo hai le kau yo ka le ku la au la le ku mo yo o le tangaka o le kanaka ngake fasio kia ria ia ile ko friskia ko e konu wa nga le tau mai o ame fai mai e fa ka mau inga le kupu ile mua kasi ko e au ai mare a família o le tupu we vai ka ngaka le ka ua mai me e kolu ia ka vika sole ele fie fai ko lu ele finger kupu we vai le manga ia le dio pasa anga fa pe o se ka ua e ke le me ke akate e fa ata mau inga ina oe le kupu lua e au mai ele kupulonga finge ke lua fa ai poi kolu e fa sa o loko inga lo ai ele kupu me e kolu
alei lo le kangaka lea ia le mafai ngonga faia e o le awali ia walanga I kongo pu even mauso ka vika ele mafai ngara ko faia ele mafai mangair ka ui ele mafai ngara ko faia e makua ile mafai e ke lo me ia me fo I me la fingore o le tupu e ngofo marika o le kele yo me fa pe ngai kongo le fio pa ia ke ronga inga o mai uka mai konka ia isa I Salema ma fa solo mai e pe e fa pele mea le tangata o kalepo nga fai minga o mai le mea ka o 𝚘𝚘𝚘𝚘 uso le fa inga o ai pasi e Salema ngofo ai se sapeni a mina ai o mai le mea nga ka o le ai nga ka o 𝚘𝚘𝚘𝚘 nga o fofo ila ia le tangata o le kangaka nga ke a e le ololo e avaku mai lo ua finga ronga ngo akesa la ke fa ai poipo ke lo kanga e le ainga o le akali o longa uso la kiki nga e le ainga ia ele pepelo ia kalepo nga ave kalepo akesa la ngo le tio o le kanga ke e le olo e avaku la longa finga o akesa la ke fa ai poipo just the same as this lewa ofa mai e saulo longa fingi fai poipo marekanga e kaula mar filiskia la e ke le alu la ke a e le olo mai kaule olo a ke alu ke lua kau mare ula le kuku mai pe a fai ke fasi o kia wa upunga le I me la I e to le mangingo le a se kaku va vai po le ase kala ka vika langa le fa longo ka vika a le ko fa longo ka vika I kala jangata le I kala le mei fa me lona ia e fa e mei e kon o me le foi po lusulo o fa si de ata vika I jangata na tu fa tasi mai o fa pe se me e avatu mare jangata na te fasia le ngi filisikia e ngalo I foi le fai ia Israel awapo oile ngi filisikia le pe tomina na te fai ai I au ale tua soifua lo fesini o la me ava ku marka ngaka o kangaka le o filiskia o le ngake fai le tu le au kawai ale tua soifua le ku Israel le ko fesini ya ka vika I o kangaka o la kawi o la se kawi ya ava ku marka ngata e manku ka vika le kiki le ofesini o le fa longo ku I kala le ori ele fia ka vika le wala ka vika le petome ina o le filiskia wala ngol petome ia o le mea foi le pakingo ia Israel o le ata o le fiangainga le nga osi apero amo ngai ke mo muta o sulima ma le tua e le petome le pau o le ata na o le fiangainga ale tua ia mai Israel ia o kako o le loto kako nu esi ia al fe ngai ngale ia le fai le ku o le fe ngai ngale ia mai Israel e fa ba o lona winga ala lang kako kinga inga o kako fai fu ma kako lo ke fu au kako ia le kaua o le loko o le mafau le fi peltome ina vaku ngai fe fi ma le ngang fa lo ia fa mai ona tali mai leo le nu ia te ia e tusa mai ia upu na mua o fa pe ona fai ile tangata na te fasia ia te ia vai o kali ia kali ia me kon le ko kali mai ne mo ana ngai kama ia ro ko ngai kama kala bo e fai ka mi nga le au le yo ko mai ki fa vika ka mi fa mai enga mu lo ngau kai mi kala bo tau le foi pelo furvar fa mai o fa alongo eli apolo na uso e matua I lana fesini tangata ona tupu ai leo le ito eli apo ia ta vita vai vai le uso ale wai o le wai ka fesini le o la fesini o le kawi mo le kanga ke fasio kia ia le filiskia le peltome ina le o fai ile au kaua ale tu le au kaua Jehova le tu Israel vai le fesini ai ka e kele me pala ai akoriaka
Ale ua ika le fisilia. Sio nga uso la ki. Ya o ye mako. Fa mai lola yo fa mai foi. Ole fa ipo lufu van. Le o fa mai tangata. Ona tupu ai leo le ito eli apo ya ta vita. Ua fai mai foi. Sale mea ua e sawai. Vai upu. Sale mea ua e sawai. Sole, ngakele lore mea ngala inga laku ka vika. Ngala laku ka vika. Ngakuli e ko lakama. E a mai se kala po a mai lako. Wale va kele ngao. Wo ova mal masika. Leu fast food waso, leu se food waso le masika. Alele lopo fe wo ye. Le ala ngofor ko ina. Anga ke fie lo se kala. Po mai se nga fa ngau maku. O apina tapa masama. Ia male ula lele wa ikai. Ya. O mai we tu ina tu fo ia te ai o na ma mo titi le vau. Ua oi loa lava lo fa mau o lunga. Male le anga o lo loto vai me le wala. Awa o lo fia maka i le kawa. Ua esa wai. Po mai ona fai atu leo ta vita. O le hale ele mea. Ua e fai mai ai. O le ele mea ua e fai mai ai. Ua fai fua ea ia le mea no. Ia ua fai fua ea o le winga ngā upu rea. Ua fai fua ea la umea. Ua fai fua au. Pa mai, ua le liu ese o ia te ia. Ua whaasanga atu i le tasi. Ua fai atu foi pei o nā upu. O na tari mai leo o le nu pei o le luai upu. Le whako e fisiri waka avika. O le ale me le ufa. O le whaasanga ka avika i le skankai. O le a le kau i le kangaka ngake. Nga ke whasi o kia le li le ua fai le ituo. Ma ngai i o le wai le pasta le ko kiki a umai wakapoi le ia oe Fai mai. Fai mai kali mai le ngu. Kali mai le nuu pei o le luai upu. Le luai upu. Le kaui le ua umang whaka oko e le kupu. Whasau loko. A waku i longa finge. Ma whaka mau a inga longa a inga i kongo i sarai. Rekali ale nga lewa umang ka kia le tio le. Ai le ma sesi o alwe fai. Wa leva kele nga kia i mga ongor kupu. Apa? Foi le i me i ko. O le ilo e ngu me i ko. Ai le ma se fai nga lu fai. Ma nga lu fa si oki ele. O le fa la ve nga le me le kupu i. Le wa sau o le fast food le o so le fa lo ngoi. Ale kam fai ka vika su ko la ele me o le se kawi. O le kanga ka lu nga ke fa si oki ele. Ya le ka kali me le ngu. Wa le o pe fo ringa mai le o so e ka vika. Le fa lo ngoi lo so ma ko woika. Wala nga sau la me wala nga sau. Ala nga sau lo fe kakala. Ala nga sau lo fia maka le kaua. Se aru ia ko alu vai ma moi. Ar ko inga ko e ka ke. Sau. Ale sau ngoi i ale. I le ko feliski ai. De walu lu ma sin. Ma vai foi. Pa mai. Wala to fa longo i upu na fai mai e ta vita ona la tou ta uina tu ai lea i a sabu. O upu lau whalo moe mu. E upu lau whai ka vika. O upu ia e atangia mai ai le tangata o lai e le kua. O upu ia le nga whalo i tangata o le o kaukala i ka vika. Le ala o loa ka ule kupu. O upu hai. O upu o le tangata. O la i le tua i lunga ola. O le upu o le tangata, la e whewa i malea pua. Ndai wo malea tua i sawae. O le au kau umale i o le kupu mauso ka vika. E le ai ma sesi o le i le tua. Se kako wawa ai la i le fo ipule pasa. Se o fia o le fo ipule na watu fo le lau sunga Ua, fai mai tabi o na la tau tau ina atu lea i a sau. O na a ami. Leo ko ai ami fa piko mai are kupu ka vika. Ia or karavou. O le karavou le wa ma foi o po ia fai ka vika. Vai le mu. E kele me le para ai. Ora fai ka kala foi. Leo o mo mori o po ia ka vika i or kupu. Le ala wa ami fa piko mai ele kupu. Se fa longo. Ma su e po ai o pu. Langa upu e manga ia kelo. Pe kau ke i ele kupu i upu ia. Leu whaalongo oi. Wha mai. Ua ami mai tā vita i a saulo. Ua whai mai.
ona ami lea o ia ia te ia. Ua fai maita vita ia Saulo. Palongo lai upu ia. Palongo upu ia Samoa. Ia moka ko uma. O upu moka ko uma. E ao ngā mo ele ke mai moa. E ao ngā mo maua. E ao ngā le tino ke riso. E ao ngā le au whakokoa. O le tangata whaatua. O le kangaka ke iloa le atua. O le kangaka lai e le atua. E ka mwhaingau ka lai upu ia. Ai a whapele o i le atua ia oi. Ia aua kau kala fua i upu ia. Ngai ke ua e lako e senta ku e ke alu e whai se mea o le manga o ele kupu. E lako le mwhaingo ngai whai. Ai ke ua e lako e umai o. Whalongo lai upu ia. Pai mai ka vika. Aua ne i vai le loto o se tasi tangata ona o ia. Aua. Aua ne i vai se loko o sesi. Onga o ia. Onga o anu. Aua ne i vai se loko o sesi. Don't worry. Aua ko ke pole fo e kia. Whalongo whalai e. Aua ne i vai le loto o se tasi tangata ona o ia. E alu lava lau au auna. E tau male na filiskia. E vai up. Leo maria ka vika elu ka. Ai sea. Lango la ile tua. E ye upu le ia ka vika. E confirm mai. Ile kupu male ngu hakoa. Le mele loa e tabita. Ai loa e ka vika. Ke uma. Ole so ngi. Isi upu manga ia le ni. Ole aso ngi. Koriaka. Ole aso ngi. Ke vava ai e o lo waso muni ngi. Ole aso ane ngi. Ma ngai o. Ole aso ane ngi. E ku mai ei o ele atua i lo lima. O ke vava e se foi lo. O ke ku inga ko foi lo kingo ai ei mangu felelei. Ma mangu kakaa ma mangu fe ai. Na ke ai lo kingo. Le aso ngi. Ele o ka ao today. O le aso ngi. O le sira me manga yo upo ka vika. Foi le fai mai. O nai loa lea ele lalo langi uma. O le ai le atua ia Israel. Whoever I am. And what about the king? What about the king mo nga uso male au kau Israel? Ele ai masisinga ke lo o lai le atua ia la ko. Pau wa le o kangaka. Langa ke loa. O lai le atua ia Israel. Nga oi, nga ka vika aisia, langa ora fe o ka vika male tu. O i. Le o fa ma ngi ai. O pu ia nga ka o la fa ka kala ia. Le ala sa ka vika fa ku. Au nge i vai se loko se. O ko u mai ko ke fa longo mai i le ato ngi. Au nge i vai, au nge popole. Au nge ia ku vale se loko se o ko. Au. O ke alua ma ke kau mer filiskia. O pu ia. Le i se fa so solo mea le i lunga ia la ngata i la fa so la ko la sunga pas la nga le ka o mai upu ia le wo i le me le manga ia o le aso ngi e ke oki ai nisi upu o lo ko aso ngi o le aso ngi ke oki ai o le me le la fa ia o le aso ngi le fa mai kulo o ke va va ia e se lo o ngai loa le la lo lang uma o le ile ku ia Israel ki kilo mele fai i le kanga ka fa ku le tanga lai ile ku i longa ola nga kango claim le victory ele ka si wa va tanga cha lai ile ku nga kango claim le mangu malo ele ka uma ala wo claiminga e ke oki ngai ke va ai la me fai oi o lo ko aso ngai o ngai loa le lalo langi uma o le ile atua ia Israel o le sinpunga o ngai loa le fa ala poko nga uma le we vai le me fa maungi ai ele o ile atua le fa ala poko nga uma ai Israel ele mo se singa ke lo le fai po fa fiku fa mai se o fai ka ua ko fai pula o le aso nei e tu ina mai ai o e o vai lo lima ale le kau le wong claiminga o le aso ngi e ko uinga mai ai o e o vai lo lima foi po e fasu ma le ongo o te fasi ate oe ma ave ese lo ulu o te fo ia tu foi tino oti
o au Filiskia le ngai aso I mangu fele lei ma mangu fe ai e tata e lo ai e le lalo langi uma o iai le atua ia Israel vaenga mua nga lua fai mai ka vika e lo ai foi e nei fa ala poto potonga o ai o Israel la kaukala ia Israel e lo ai le nei fa poto potonga uma e le fa alo ina tangata e Jehova I se pelu masekao ngai ke sauma oi awa o lo ia Jehova le taua na te tau tuuina mai o tou Io ma tau lima. O e kanga ka lefa me ka vika la ka wingar ka wala songi. O lo la ko o Jehova. A ke kilo ye. Ele ka. Ele ku inga mai ya ile lima ka vika. Ele va e se kulo e ka vika le ulu o le ula le. Le o kanga claim le. Victory. Ai se ala ranga ke lo ka wala le la ka wi maleli le. E tau e Jehova. Pa fenga ilo, le fa mai ila lo il foi pula e tu uina mai o e Jehova ilo ulima o le songe. Not tomorrow, today. Ia malanga fa lo past. Ia le tua. Ma ngai akelo vai nga le o ta fa so. Ia fa so solo ko e la lo le la umma ku ari. Ia le tua ne fia. Ia tu ina tu le songa. Mai foi so fa so. Ia le ni. Ia te lo le wo. La ma fa e Ja, wie ele tua. E mala ai le uma vai le fa le o le tua tau la tanga tale ele tua Amen. Tato fa lo le tau tino al tama o le moli maule nu moli maule tai ta o le tau o Israel al tanga tato nu ale tau mo ke mi leva la mo hele tua Ia. Au lesi me mani, ma fa ofu tanga tali skamari mo. Ai. Kele be para ai le tau ba toa ka fa ofu skamari ngo. Ia ngara. Dia ngolo tatu pasi malva ngol. Ia. Au le man na ia Ai ke kala. La fo inga. Wa. O te watu ia te oile suafa Jehova Amen. o le atua o le tutaua Israel tua e fai ma e fitu na le fai mea o le a e wha masiasi le aso ni Ia. Ia. o mea le o tawita o le aso ni e tu inga mai ei o Jehova ilo ulima Amen. o te fasi ia te oi Ia ele tua. ma ave ese lo o te foi atu fo ilo tino oti Ia. o aua Filistia ile ne yaso I manu fele leima manu fe ai e tata e lo ai ele lalo langi uma o iai le atua ile tu tau a Israelu e lo ai fo ele fa potu putonga uma Ia. e le fa ola ina tangata Jehova I se pelu masitao a walo o ia Jehova le tau na te tu ina mai o tou yo matou lima Wow. tau ti donga tangata o ile tu O ele tua. a tangata le ise tu wala au mali fi wala au mali tu wala lo ko la stalo Ia. wala la fi Ar fefe mal fai male. Ia ele tua. e matau ti e matau ti ole o te lole wala malama fai o tato Ele tua. Ia. ua talinga ko isi alongo ni isi nunga ko tato tainga Ia ele tua. ia tato wala ai le tala o moli mai ia te tato le sona tau ia ni fi au tau Ia. Pamalosi. ia tato tula tala tato falo Ele tua. Tua ia le aso mua le o tawita I le tongala wa pinga ai wha longo tawita le leo. Awa le wanga peseli. Koru wiwa solo. Walingolingoa ia. Ia. Tai o mole via. Walingolingoa ia le vanu. O walingo le vanu. Kapengeko. Tapengetu. I le leo o le feliskia. Sau tai au. Wala au.
Ia, o le la vas ko i aru. Ia. Ia. Aru whailanga lunch. Ia. Tau le fiaf. O le matautia na o le atua o Israel. O le atua o tangata whaatua. Amen. Ea, e le tau ina e tātou le tau. Koe isa lo. Ni e le tua. A tātou wa vai whailai pa urenga pa uesi. Ia. Pa uwhaoa ni. E pa ukani. Ni e le tua ni e ona pa uwhaoa i le o ia ile ele. Ua mālota mita i Filistia i maata. Male maa. Wana fasil Filistia uotia. Ai le se penu i le 5 o tāmita. Ni e le tua. Maa, ngai o kala. O le me manai a le sa e sau noi foi. Maklei. Maklei malmanu malo ele i tau. Le alo kau. A le whaafunga. Afe mafe o le tu tau vai sa vai. Po fela nga ye e dia ko le nga kau fasis ka nga so le la ko e la ko ko me ai foi ka kala malo fia makamaka. Ale wa nga ke le lo le ki nga lo ko ka. Ai sia, nga le ile tu. O le mele o fai mer ka le le fai. Ia le o fast food was. Ia le la ika ya ka vi ko le fesi di ka vi ko le ile tu. Ia le o so mai ka ukuri ska mai le fai. O le si ba nga o chala foi le ia. E o ma fai aku. Le kam fai foi le o mai va nga kala ia la ke le va nga o tita. Ale ma nga ia. O le si me nga le nga release le kupu ia. Ia foi le tabita. O upo ka vika ilanga mori mau le nga fai. Le ale mori mau tabita le inga le nga fai le kupu ma fa makala ai. Ia le pea ma leonga. Le nga mai sengi le mamo ia. Ai vava ai le onga mangunga fasi uma tabita mangu ia rua pepe si kulo. Ai va ile me le nga la ku ka vika au mai ia le mamo. Au mai le nguku o leonga. Sei? Au mai a koea o le follow le leonga. Koea o le follow le leonga o le mamo. Ai laku aka vika fao me le nguku. Ai va ile maka ukia o le tangata. Le kangaka lai ile atu. Ai fa me nga la ko aka ngo fuki de apa. Ngo fuki me le apa mamunu mamo ai fai lim. Ka koi ni ma. Ai sia. Danga lai fa uma. Le fa unga ia tabita. Fa unga le nga maka vika fa unga le nga nga so esema masau. Mangkora kai miang kango ko isaulo ya Samuelu ama Samuelu of. Alu ese fa unga nga ia kai miang nga mo fa unga ia ka. Le ala alu ka vika fa ime. E ava ka vika fo ngale i se kama e kai fa vole le wa pa e apa va elio. Ai se ala nga i fa unga le ile tu. O langa mori maunga le fa makala le ku. Pe fa i halu. Ye ile tu ya. Fa manguia le tu ya. Ye ile tu ya. Ko le va nga ile ku ya ka vika. Ale le kau ka vika le alu ka vika e kam ko dia ka ale au. Wanga fo ma claim ni le mang maru. O le asor ni ku nga mai o le tu ai lo lima. Sei? Le asor ni kau kala changa chau le ile tu. O le tangata whaatua tu. Ma kau ni. Nang kau mua. Le wako wa ai. Kau mua mea i nga whawai ko mai. Wawai ese lo u. Ai e mangu fe leima mangu fe ai ia. Ia oe male ku kaua. E whamai kara kuspa ia kai mea nga pasasai lalo. E wa inga mai ia. Eli ro marakakai. Are nga la kuaka vika yo kulo ku ai lungar ka malo o langa ia pelu le sai langa fa mo nga le ka ka vika tulo ave ese le u o le ko sa mai ya le u o le u na le nga loko le anga ia ka ko ka mo sa le nga pepe se fa finge yo so oi fasio tia le se fulu afe ia o saulo
Na ore tasi le afe malulu me vonga o ya ka wa fa ingo me kan kangi vo ia pe pese ngo la ku ka vika wa nganu ka vika le ubu wa fa le ko ya ka yo Jerusalem le ka ko nga ko ngale nga ka ngo le ubu ko le ubu ya ma ngai o langa mo mau le nga ke lo le sai ei ngo lo le ile tu ya fa fe la nga o nga me nga fa le nga ka kongo ya nga fa o lo inga ye le tu o ngo fo wa ima mo lo ka kai pela o le pea ia ma le o nga le me nga sengi nga fa makala e ka vika i ai le ia lo ka a fe me nga sengi mai era kwa ka vika mai le nguko le o nga ma mo ia o le asa ko ma kam fai e ka ko la ve inga mai se nganga o la ko ki a folo ko leo ma se leo la o le fe mai fo sa kangi pe o se leo na tang o le fe a lo i solo sa ili se singa ke nga ke ainga fasima fa umakia ki kilo kala le solo lo ko le tu le pelo ko le tu la kuwa se i mai le muku koe inga lamu pala ni o nga ma folo ko ia vi ele tua passa salo le wa o mai ata to por kalame me ka ko ta po ne fi me le nga fa lo ya malo fo ile fa so malo tu fa ya vi ele tua matango fio le pole tu mo chato ne fi o le fo ia Ava aiti noa saulo ia ta vita ino wa alo ifafta ia iflistia. Ona whai atu leo o tangata leo saulo ia apinule, tangata le pule au pa. Se atali o ile na tama i apinye. Ave siro ko le lo foi apinye luia. Ai lo me tai au pa. A foi la. Angal tamanga fia nga ola mo te tono le ai ta uwa te le tu lo fa ma o ni to tono lo ai ni ele tu pas ya pus ka mo pinge so fu yo el tu ko yo le lo apo ile ka mai ki ko ala ki ke le mo ta tia ni lo fa ni ta mai tia si ualu e mai si ni e po ya po son kama o la ta kali e o so ta kali po Fia magmureta. Ia mi ele tu ne fia. Lo i hale lua wa fa unga le o le sila mi mo tau tia le nga matua i fa pupula ia sa. Nga lu le tanga tele pinge bu mo tavi cha ba ko ma sa lu la u me tavi cha le ulo. Ya. Ho la le. Le pena sa ma le pe ka fefea. Sole Pise to ia nga bepe. O so koma. Nga ofisi di pena. Pa fa ngofi. Sole o so koma. Ale me ko fa ko. O le ko so er kama ingo sa mo le. Kulo nge fi sa. O le kai mi le nga la ko. Nga kele su e ka vika po Sole fe ke sa wo. So kali e o ali. Ele su e. Ya pi manga yo fo. Le fa ko nga fie lo po ele kama or kama le. Wa tali ton wa to mai no va. Yo va ko sa mo le ko akulo. Ia le tu ne fi pasa. El fa sa nga. Ia ala uso mo la ke siano ne fi. Amen. Ia le tu. Saulo se tali e oi se le tavi tawa o le atali I o lau au na o yese le petele ale lewa ia so le ngau ia le lewa nga sau ia ia po fela ia kam makua ia le kai po la se va ai yo apo ma apina tapa ma sama ngo kiki ro ko sau la ko uso la kiki male male ulo ko ya Ola ala kala fai se ngala nga sa lo fia maka o lo fai kakala mo lo Ola ala se kala ba ko lo sa mo le Malo brother good boy ya vi ele tu ya malo tu tatu ainga le
tawa pale fo ia fiafi ia viere ri e ngatu ia o le afa ngata mai tato pokalame ia o isi fo ia tato fo fonga le fiafi ia le tua lo atu le tawa tai fo ni yaso ma lo nga lue ma lo fo fa to to tu faiva o lo to fo ai ia me ta nei masunga ia le tino fa manu tele le to le fiafi o la so ta ia o le so malo lo to no o nei ia o sila ia o le ali esta to o nanga le so ta ia le tua ia o no fa tu langa o tato o nanga I tono le ni fo ia tunu ia o le amalo lo le tato nanga le so ta ia ia tato to e filo ai ta pule o le lave yaso ia ta pena fo ele tu tato te filo ia tato po kalami fa tu langa ina ia le fiafi ia o le atu na tu le sungal to ina mo le fa mai aina o tato po kalame le fiafi ia mai so nisio fa la wiloa ia ma fa mai ai tato po kalame le fiafi after tele Samoa fa manuia le tua ono Yesu abene ia le tua fa mo la no pasta ia ele fai ala le tatalo muni nei fiafi ia na ona to e fa manato tu lava ia wo mapaanga ia ma se foi ka le fia ia ma le la tele si o tato tunu le wa tapena ina nei le malanga ia mo Israelu ia ile tausanga fo ia pe atu sa ma le finangalo le tua ia a fai te fia malanga ini nei malanga ia le watu I lunga ia whamatalanga uma ia mai e foi ma numero telefoni le wai a fai te fia malama atili ia ona e wala au mai e lea whaafso tai mai le sunga le whatonu ia pe a fai e isau fasili ia mai se le ato o alala ma pa au ia tunu mamao Australia Samoa Amerika Samoa ia o fea lava le me o e a fio ai ma e alala I hoi lea e te fia malanga I le malanga nei mo Israelu ia lea e whaafso tai mai le numero na we lunga o le tatou ata nia ai le ngata fo I lea ia o la to lo no nofo mau tonu New Zealand nei 𝚘𝚏𝚎 ia ma sa ona e kelele ku a fai e alala I ai mama atu matua atu Auckland ia pe Hamilton ia o Wellington ia fe alama se ai o New Zealand tau mama atu ma Auckland e te fia sila fia atili ia le tua nei pole malanga nei ia na fafso tai mai lea ia numero na pe fai te fia malanga ia nei malanga ma nei leo tapena ia a fai te alala nei Auckland ia o tai ao le aso tai ao pa tato au le lofa malanga leo le tua le tu la se fulu malego ia o le a fai le tato talo noanga nei a fai te avanoa mai a fai te fia malanga fai te fia malama ati ia ona e susu mai le nei I o tau o le luas fulu lua o le fai o tau Station Road lua ia fa sanga le le ia ma le fale mai le tu watu le tai ia o le tula yuta le ia le tato fale ele o lalo la le floor lalo o le floor le lua e story building ia fale le o lunga la le ia fale lunga le tato officer ia le la fai tato fono tai au ia pe au ia le lofa maleanga le o le tua ia le tapena penaina ma le tala no ina fo io nei malanga ia faila o ia lala la po ia lala I tonu nei o kilani ia fia susu mai ma tala mai au tai au ia tele la noa te fio mai fai sa ofisili ia mai farongolongo fo ia ma fetufa I fo ia I le tulanga o lai ia ma fa mala tu nisi me ma tulanga uma ia o le nei fai nga malanga ia ai toe momole tu fo la nga fai tai tele ka sponsors ia nei fiafi ia fa malo langolango ang lele tua fa manu atu ia I to business ia fa pere ka le sia ke riso ia male au fai ngalo pa ia le tua ia a ole taimine ia ole a fa ngata mai I le tato polkalame ona o tai au ia ole aso malolo I
New Zealand nei ia o le mafoanga lea ia o le mai ai mafamuta le tatou polo kalame I le aso nei ia ele se tatou polo kalame a taeao ia o le tūlanga le uma lava na whataoto o aso malolo uma ia ele tatalaina ele global ia o le whailese malolonga sunga le li whatonu pasta maike a mese foi le au whaingalunga pa ia le tua auto wa mai ia mau matou tangata ia whailese malolonga whaiaso le atua tatou au lia whatasi lea vai aso pe atusa marifina le atua te melo tō soifua mo le matou ola tatou to e whailoa I fia I le aso ia ai le atua a o le taimi nei ia o le a tatou whai usi talo ia I o vai le atua o le matou to maa whautai leo wa mai e le galuega e le ato o le tangata mata talo le I la fo ia tu lo wanga pa ia na te mori o la upu I ayo finangalo maloto fa mala foi ia I lo nu malau e kalesia la upu malau fi au nei po ia o le upu mo I mato uma o le upu mo le tino keriso o le upu mo le au pa ia o le upu mo le au pele e kalesia keriso o uso matu fa fine I le li te mafa tai mo la upu o le upu lea ia e fa marusia ai mato uma le au kerisiano ia o le upu lea ia e au ngā fa pena ia ona tasi ai I mato tasi ai le tino keriso te mase upu se tala ua ma fa soa iai ua ma tautala iai ua le tusa malo finangalo tama fa mangalo mai I ma ua o au ia ngalelei mai lau fio nei to e taimi nei po ala o le afo ia tu ia inga le li ia lo matou atua ia fa paolo fa fao au leo mai pui matou pa matou fo ia tu ia matou a inga nei fiafi tama ia fa manuia ia le tino keriso nei fiafi le au pa ia le au pele ia uso matua fa fine I le li le au fa tu uma le nei fiafi ai mai se o le au fa inga ruenga pa ia I sunga na li fa ngainga mo la to falitua I so se e kalesia awane ngate tonu hao te rone ai fa pe na tu no mamao ai mai se o mato tu no pele o Samoa Samoa sifo ia tama mato te fato tu ma tali tu ele pu o au ia nei po ia la mo te sia I mato uma I lau tau singa alofa malau puinga malau leoleonga I lo mato ola mato ala fai se aso mua tai au pe atusa malo finangalo mato te to fa fo ia tu lava levi inga I la fio ia le mato talo le I nei fiafi o mato ole matalo to nei ala tu le lo suafa pa ia suafa mamalu le suafa maualunga le suafa sini ese le suafa pa ia e lau tele lo loto le suafa lo iei le alofa lo tumu I le alofa ia ma le alofa muti vale le suafa leo no mato ali o Yesu Keriso o mata talo mavala au to nei fiafi amen ma amen ya mai ato nei le tinu malo fo mafulu la persona le li fatonu pasta Mike Pureta ia mate fato fatu Samoa ia ine nei tu lao le fiafi to fa soifua Samoa. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and 𝚟𝚒𝚍𝚎. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062.
Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.